Nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Ntxhee Heev Tsab, kuv hais tawm ntawm lub zos Milwaukee, Wisconsin nyob teb chaws Amelikas tuaj ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus saum huab cua saum no. Es hnub no peb twb yog lub 4 hlis ntuj vas thib 9 xyoo 2026 lawm. Es yog li ntawd hnub no kuv yuav los xa ib co lus mus rau tus hu ua Pem Tus Yaj thiab tus hu ua Paj Huab Ci Xyooj no na. Ces kuv qhia rau sawv daws txhua leej txhua tus hais tias tus Pem Tus Yaj no mas nws lub npe tiag tiag no mas yog Xis Moos Yaj no na. Ho uas tus hu ua Paj Huab Ci Xyooj no mas yog uas Xis Moos Yaj tus niam tsev xwb no, hu ua Nyiaj Lis no na. Ces nkawd xav tias nkawd uas siv cov AI los ua nkawd lub ntsej muag es los hais ib co lus dag ntxias, ib co lus uas dag txog peb niam nkauj ntxawm thiab peb txiv nuj sis loob thiab peb pawg ntseeg Vajtswv lub peb na yom. Es nkawd xav tias peb yuav tsis paub nkawd tiam sis peb paub nkawd no na, peb paub nkawd meej kawg li. Es peb yeej paub hais tias nkawd uas khub niam txiv uas yog uas Pem Tus Yaj thiab uas Paj Huab Ci Xyooj ces ob tug ntawd ces tsuas yog Xis Moos Yaj thiab tsuas yog nws tus niam tsev hu ua Nyiaj Lis no xwb no na. Ces khub niam txiv ntawd ces yeej nyob Rhode Island, Providence no nyob Amelikas teb na. Ces yog li ntawd kuv qhia rau neb hais tias neb tsis tas ua nkaus nkaus ntxiv na, thiab neb cia li tsum kiag neb txoj kev phem kev qias uas pheej los hais ib co lus dag txog peb niam nkauj ntxawm thiab peb txiv nuj sis loob, thiab tseem los hais ib co lus dag txog txwj laug Mam Oo thiab txwj laug Nom Thej los rau coob leej ntau tus ntawm peb cov ntseeg thiab na. Es yog li ntawd neb cia li tsum kiag neb txoj kev phem kev qias rau qhov, vim hais tias Vajtswv txoj lus hais tias leej twg tseb yam twg ces tus ntawd yuav sau yam ntawd rov qab los rau nws xwb no. Ces yog li ntawd hnub no neb tseb pos thiab tseb kua txob xwb ces yav tom hauv ntej no ces neb yuav rov qab uas sau pos thiab kua txob los rau neb xwb no na. Ces kuv hais li ntawd rau neb paub. Es yog li ntawd Xis Moos Yaj koj nim hais tias, koj nim nyob koj ib daim video koj nim hais tias koj yuav tso ib tug niam tsev uas nws tsis txaus siab tias txwj laug Mam Oo nim mus muab nws cov duab los. Es yog li ntawd koj hais li ntawd na yom, tiam sis tus niam tsev uas los hais lus ntawd twb yog koj tus poj niam xwb na, twb yog Nyiaj Lis xwb na. Ces yog li ntawd ces neb txoj niag kev dag tib neeg ntiaj teb uas los ntseeg neb na yom, ces neb cia li tsum kiag na rau qhov neb uas twb taug txoj kev nplua txoj kev yuav mus poob hauv ntuj tawg, neb tseem yuav dag ntxias neeg coob coob los ntseeg neb kom lawv poob hauv ntuj tawg thiab no los. Es kuv qhia rau neb tias neb cia li tsum kiag neb txoj kev uas dag ntxias ko, neb txoj kev phem kev qias ntawm ko, es neb cia li tig rov qab los ua neeg zoo, rov qab los cuag Vajtswv tiag tiag no na. Rau qhov kuv qhia rau neb hais tias hnub no Vajtswv yeej rov qab los tiag tiag lawm, yeej yog peb leej txiv nuj sis loob thiab peb niam nkauj ntxawm nkawd xwb. Es yog li ntawd uas qhov hnub no peb ntseeg tau hais tias peb leej niam nkauj ntxawm uas nws yog Vajtswv tus ntsuj plig dawb huv no mas yog vim hais tias nws ua Vajtswv tus ntsuj plig dawb huv tes hauj lwm na. Peb saib ntawm nws tes hauj lwm na. Hnub no peb leej niam nkauj ntxawm nws tib leeg xwb thiaj li yog tus paub txhais Vajtswv txoj lus ntawm phau Chiv Keeb mus txog phau Tshwm Sim. Nws yeej txhais txhua txhua phau, txhua txhua tshooj, txhua txhua nqe rau peb paub lub ntsiab lus meej tseeb. Tsis tas li ntawd peb leej niam nkauj ntxawm nws los qhia txog tej uas yuav muaj yav tom ntej, yuav tshwm sim yav tom ntej, nws thiaj li qhia txog tej kev txom nyem uas yuav los raug lub ntiaj teb ntawm no. Nws thiaj li qhia tias yuav muaj kev tsov kev rog, yuav muaj kev tshaib kev nqhis, yuav muaj tsiaj nyaum tom, yuav muaj dab zombie, yuav muaj kooj ntxig plev, yuav muaj tej kev mob kev ntsaj uas tib neeg kho tsis tau. Peb niam nkauj ntxawm los ceeb toom rau peb lawm na. Nws los ceeb toom rau peb tias lub sij hawm uas yuav muaj kev tsov kev rog thoob plaws lub ntiaj teb ntawm no ces haiv neeg Hmoob yog haiv neeg uas yuav raug txom nyem tshaj plaws na. Haiv neeg Hmoob yog haiv neeg uas yuav raug lawv cov ciaj no na. Es yog li ntawd vim peb niam nkauj ntxawm nws yog tus cev lus rau tiam kawg ntawm no, nws yog Vajtswv tus ntsuj plig dawb huv, es nws thiaj li paub qhov tseeb na, nws thiaj li los qhia txog qhov tseeb rau koj thiab kuv peb paub, es nws thiaj li yog tus tub faj xwm uas los ceeb toom rau peb sawv daws txhua leej txhua tus na. Es kom peb sawv daws thiaj li paub ceev faj tias yuav muaj kev txom nyem, kom peb cia li los nrhiav kev cawm siav ntawm peb leej txiv Nuj Sis Loob thiab ntawm peb niam nkauj ntxawm nkawd na. Yog li ntawd, nej tsis paub Vajtswv txoj lus, yog li ntawd nej thiaj li tsis paub hais tias Vajtswv tus ntsuj plig dawb huv tes hauj lwm yog tes hauj lwm zoo li cas na. Ces peb niam nkauj ntxawm tib leeg xwb lauj thiaj li yog tus los txhais phau Vajluskub ntawm phau Chiv Keeb mus txog phau Tshwm Sim. Peb niam nkauj ntxawm tib leeg xwb thiaj li yog tus los qhia txog tej uas yuav muaj yav tom hauv ntej no. Thiab peb leej niam nkauj ntxawm tib leeg xwb nws thiaj li paub txog leej txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, thiab nws thiaj li paub los qhia txog leej txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej lub npe rau koj thiab kuv peb paub. Lub npe ntawd yog Sis Loob. Lub npe ntawd yog Sis Loob, peb leej txiv Nuj Sis Loob. Ces nyob ntawm phau Chiv Keeb tshooj 49 nqe 10 twb hais txog lub npe Sis Loob no na. Tiag tiag yeej yog lub npe Shilon na, tiam sis lwm haiv neeg ces lawv hais tsis meej ces Meskas thiaj tias Shiloh, lossis Fab Kis ces thiaj li hais tias Shiloh, lossis cov Nyab Laj twb hais tias Shiloh thiab ne yom. Es yog li ntawd, lub npe Shilon ces yog leej txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej lub npe no na, qhia li ntawd rau neb paub na. Ces nyob Vajtswv txoj lus yeej hais meej hais tias tsuas yog tib tug xwb thiaj li los qhia tau leej txiv lub npe rau koj thiab kuv peb paub. Tus uas yuav los qhia tau leej txiv lub npe rau koj thiab kuv peb paub, tus ntawd nws yog Vajtswv Leej Tub no na. Nws yog Vajtswv Leej Tub. Vajtswv Leej Tub yog leej twg? Vajtswv Leej Tub ces yog Khetos, Vaj Ntsujplig tus dawb huv. Hnub no Vajtswv Leej Tub los nrog peb nyob lawm, nws yog peb leej niam nkauj ntxawm, nws thiaj li los qhia tau leej txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej lub npe rau koj thiab kuv peb paub no na. Ces Vajtswv txoj lus yeej qhia meej li ntawd nyob ntawm phau Yauhas tshooj 17. Ces kuv yuav coj peb mus nyeem nyob ntawm phau Yauhas tshooj 17 na yom. Ces nyob ntawm phau Yauhas tshooj 17 twb hais li no ces kuv yuav nyeem hauv phau Vajluskub ntawm no na. Ces nyob ntawm Yauhas tshooj 17 nqe 24 hais li no na: Txiv, kuv nyob qhov twg kuv xav kom cov neeg uas koj muab pub rau kuv lawm nrog kuv nyob qhov ntawd, lawv thiaj yuav pom lub hwj chim uas koj pub rau kuv, rau qhov koj yeej hlub kuv thaum tsis tau tsim lub ntiaj teb los lawm. Txiv, koj yog tus uas ncaj ncees, ntiaj teb tsis paub koj, tiam sis kuv paub koj. Cov neeg no puav leej paub hais tias koj txib kuv los. Kuv qhia koj lub npe rau lawv paub lawm, thiab kuv tseem yuav niaj hnub qhia lawv kom lawv muaj txoj kev hlub uas koj hlub kuv nyob hauv lawv, thiab kuv yuav nyob hauv lawv. Amees. Ces kuv nyeem ntawm Yauhas tshooj 17 nqe 24 mus txog nqe 26 ntawm no. Ces txiv ntawm no yeej hais txog peb leej txiv Nuj Shiloob na, Shiloo na. Es yog li ntawd ntawm no tias kuv nyob qhov twg kuv ntawm no ces yog hais txog Vajtswv Leej Tub na, uas yog Khetos, Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv peb niam nkauj ntxawm. Ces ntawm no peb leej niam thiaj li hais tias kuv nyob qhov twg kuv xav kom cov neeg uas koj muab pub rau kuv lawm nrog kuv nyob qhov ntawd. Ces cov neeg uas leej txiv pub rau niam nkauj ntxawm lawm yog pawg ntseeg Vajtswv hlub peb, yog peb cov uas hnub no los txais yuav txiv Nuj Shiloob thiab niam nkauj ntxawm na. Lawv thiaj yuav pom lub hwj chim uas koj pub rau kuv, rau qhov koj yeej hlub kuv thaum tsis tau tsim lub ntiaj teb los lawm no na. Ces yog li ntawd ces peb ntawm no peb yuav pom lub hwj chim uas leej txiv pub rau peb leej niam nkauj ntxawm. Ces hnub no peb yeej pom tiag na, rau qhov peb leej niam nkauj ntxawm nws yog tus muaj hwj chim los txhais Vajtswv txoj lus ntawm phau Chiv Keeb mus txog phau Tshwm Sim na. Nws tib leeg xwb thiaj li yog tus paub txhais Vajtswv txoj lus na. Rau kuv twb tau nrog cov xib hwb nyob hauv ntiaj teb ntawm no qee leej tham Vajtswv txoj lus na yom. Ces lawv twb tsis paub txhais Vajtswv txoj lus na, lawv twb tsis paub txhais Vajtswv txoj lus rau kuv thiab. Tsis tas li ntawd phau Tshwm Sim lawv twb tsis kam txhais no na, rau qhov lawv ntshai tsam uas lawv muab txhais yuam kev ces lawv raug txim thiab no na yom. Ces yog li ntawd ces lawv twb tsis txhais phau Tshwm Sim thiab os. Ces tsis tas li ntawd ces thiaj li hais tias, rau qhov koj yeej hlub kuv thaum tsis tau tsim lub ntiaj teb los lawm no na. Ces tus uas nyob nrog leej txiv thaum uas tsis tau tsim lub ntiaj teb na yog leej twg na? Nws yog Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv na. Nyob ntawm Chiv Keeb tshooj 1 na, ntawm nqe 1 mus txog nqe 5 na, twb hais txog Vajtswv tus Ntsujplig Dawb Huv nws yog tus nrog leej txiv nyob na thaum chiv keeb na, thaum tsis tau tsim lub ntuj lub ntiaj teb na. Es Vajtswv tus Ntsujplig Dawb Huv yog tus yuj mus yuj los saum cov nplai dej na. Thiab uas thawj tes hauj lwm uas Vajtswv uas hu yog dab tsi? Vajtswv hais tias kom cia li muaj qhov kaj, ces qhov kaj cia li tawm tuaj na. Ces qhov kaj ntawd yog dab tsi? Qhov kaj ntawd ces yog Khetos Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv na. Ces qhia li no rau nej paub na, thawj tes hauj lwm uas Vajtswv xub xub tsim no ces yog Vajtswv tus Ntsujplig Dawb Huv no. Ces hnub no Vajtswv tus Ntsujplig Dawb Huv los nrog peb nyob, nws los qhia qhov tseeb rau peb, nws los txhais Vajtswv txoj lus rau peb lawm peb thiaj li paub nws lawm no no. Hais tias Vajtswv tus Ntsujplig Dawb Huv yog peb leej niam nkauj ntxawm, thiab Vajtswv Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej yog peb leej txiv Nuj Sim Loob no na. Ces tsis tas li ntawd ces ntawm no hais tias, Txiv, koj yog tus uas ncaj ncees, ntiaj teb tsis paub koj. Yeej muaj li ntawd na. Hnub no tib neeg ntiaj teb yeej tsis paub txog Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej. Lawv tsis paub tias hnub no Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej twb rov qab los nrog tib neeg nyob lawm na. Vim Vajtswv tus Ntsujplig Dawb Huv yog tus coj Leej Txiv los na, txhais tau tias Vajtswv tus Ntsujplig Dawb Huv nws yog leej niam tus uas yug Leej Txiv los rau hauv lub ntiaj teb ntawm no na. Ces yeej tsis muaj leej twg paub txog peb Leej Txiv Nuj Sim Loob li na, lawv yeej tsis paub hais tias peb Leej Txiv Nuj Sim Loob yog Leej Txiv tus uas tsim lub ntuj lub ntiaj teb, tus uas zaum saum lub zwm txwv siab tshaj plaws, tus uas muaj lub hwj chim loj dua ntais, tsis muaj leej twg paub, tsuas yog peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb cov uas hnub no los txais yuav peb Leej Txiv Nuj Sim Loob. es peb thiaj li paub hais tias nws yog Vajtswv xwb no na. Ntawm no hais ntxiv tias, cov neeg no puav leej paub hais tias koj txib kuv los. Yeej muaj tseeb li ntawd, peb pawg ntseeg Vajtswv lub peb, peb cov uas Vajtswv pub rau peb niam nkauj ntxawm lawm, peb yog cov paub hais tias Leej Txiv yog tus txib niam nkauj ntxawm los rau peb no na. Peb yeej paub meej meej li ntawd. Thiab tsis tas li ntawd, peb Leej Txiv Nuj Sis Loob nws yeej yog tus hais kiag rau peb na. Peb Leej Txiv Nuj Sis Loob yeej hais tias tsis tau txog nws lub sij hawm los ua txuj ci es los kho peb tej mob tej nkeeg, tiam sis nws twb xa peb niam nkauj ntxawm los rau peb. Es yog li ntawd peb niam nkauj ntxawm yog tus uas cev nws cov lus los rau peb, es kom peb yuav tsum mloog peb niam nkauj ntxawm lus thiab ua raws li nws qhia no na. Ces yeej muaj tseeb li ntawd na. Ces peb hnub no peb yeej paub hais tias peb Leej Txiv Nuj Sis Loob yog tus txib peb niam nkauj ntxawm los no na. Ces hais tias, kuv qhia koj lub npe rau lawv paub lawm no na. Haleluyas. Ces peb li niam nkauj ntxawm yeej yog tus qhia Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej lub npe rau koj thiab kuv peb paub na. Ces peb niam nkauj ntxawm thiaj li qhia tias Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej lub npe yog Sis Loob no na. Sis Loob, peb Leej Txiv Nuj Sis Loob no na. Ces lus haiv neeg ces lawv hais tsis meej lo lus Sis Loob ces lawv hais tias Silo lossis Silo no na, lawv hais ntawd xwb, tiam sis lub npe tiag tiag yog Sis Loob no na. Ces thiaj hais ntxiv tias, thiab kuv tseem yuav niaj hnub qhia lawv kom lawv muaj txoj kev hlub uas koj hlub kuv, nyob hauv lawv thiab kuv yuav nyob hauv lawv. Amees. Ces yeej yog li no na, peb li niam nkauj ntxawm nws yeej qhia txog Leej Txiv txoj kev hlub los rau koj thiab kuv peb. Nws yeej qhia txog qhov uas Leej Txiv xav kom koj thiab kuv peb ib leeg hlub ib leeg no na. Ces kuv thiaj qhia rau nej sawv daws hais tias yav thaum ub Yexus Naxales nws tsis tau los qhia txog Leej Txiv lub npe rau nws cov thwj tim lossis rau cov Yixalayees tias thaum ub paub no na. Yeej tsis tau muaj leej twg paub txog Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej lub npe li no. Ces tus uas paub txog Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej lub npe no ces yog Khetos peb niam nkauj ntxawm, nws yog Vajtswv tus ntsuj plig, nws yog Vajtswv Leej Tub no na. Es nws yog tus los rau tiam kawg ntawm no es nws thiaj yog tus los qhia no na, rau koj thiab kuv peb no na. Ib yam li nyob ntawm Henplais tshooj 1 ntawd na yog, es nqe 1 nqe 2 ntawd ne twb hais tias tiam kawg no mas Vajtswv Leej Tub yuav los es nws yuav los qhia rau peb no na. Nws yuav los qhia rau peb kom peb paub qhov tseeb na, thiab tsis tas li ntawd nws tseem yuav los theej txhoj thiab no. Ces yog li ntawd, niaj hnub no ces peb li niam nkauj ntxawm thiaj li yog tus los theej koj thiab kuv peb lub txhoj kom peb dim ntawm peb lub txim, nws thiaj li raug kev mob kev ntsaj li ntawd no na. Vim nws yog tus los ris peb tej kev txhaum, nws yog tus los raug peb tej kev txom nyem, peb thiaj li muaj lub sij hawm uas rov qab los cuag Leej Txiv, rov qab los hloov peb tus kheej, rhais los ua Leej Txiv cov me nyuam tiag tiag no na. Es kom peb hloov los ua Leej Txiv tus me nyuam muaj txoj kev hlub ib yam li Leej Txiv no na yom. Es yog li ntawd peb li niam nkauj ntxawm nws thiaj li yog tus tub txib nyob ntawm uas Yaxayas tshooj 52 53 na, es nws yog tus raug kev txom nyem na. Es nej yeej paub hais tias thaum ub Yexus Naxales nws twb tsis tau raug kev txom nyem ntev ntev na. Yexus Naxales nws tsuas raug lub sij hawm nws raug kaw, raug ntes coj mus kaw, ces nws raug lawv muab nws nplawm li ntawd thiaj muab nws ntsia saum tus ntoo khaub lig, ces thaum lub sij hawm ntawd nws yeej raug txom nyem no mas. Tab sis tus tub txib uas raug kev txom nyem nyob ntawm uas phau Yaxayas tshooj 53 ntawd las, qhia txog Vajtswv tus tub txib uas nws yog tus raug kev txom nyem, nws yeej nyob rawv hauv txoj kev mob kev ntsaj no lauj. Ces tus ntawd ces yog Khetos peb niam nkauj ntxawm, nws yog tus me nyuam yaj los rau tiam kawg ntawm no, es nws thiaj li yog tus los raug peb tej kev mob kev ntsaj kom peb thiaj li nyob kaj siab lug li ib yam li hnub no no na. Es thov Leej Txiv Nuj Sis Loob foom koob hmoov rau peb leej niam nkauj ntxawm, vim tias yog tsis muaj peb leej niam nkauj ntxawm ces koj thiab kuv peb yeej yuav tsis dim ib tug li no na. Vim muaj peb leej niam nkauj ntxawm nws yog lub qhov rooj qhib rau Leej Txiv Nuj Sis Loob los cuag peb, thiab nws yog lub qhov rooj rau peb los cuag Leej Txiv Nuj Sis Loob no na. Ces yog tsis muaj peb leej niam nkauj ntxawm ces yuav tsis muaj kev cawm dim nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no no. Ces yog li ntawd kuv qhia rau koj na, Petus Yaj lossis yog uas Ximoos Yaj na yom, thiab koj tus niam tsev hu ua Nyiaj Lis na. Yog neb tsis ntseeg no ces neb tsis txhob los tawm tsam los thuam lossis los hais ib co lus dag ntxias txog peb niam nkauj ntxawm na. Tiam sis neb cia li txo hwj chim thiab los nrog peb kawm Vajtswv txoj lus, neb thiaj li yuav pom kev, neb thiaj li yuav paub hais tias tej uas peb qhia hnub no yeej yog tej lus tseeb xwb. Vim hais tias qhov tseeb thiaj li yog qhov tso tau peb sawv daws dim xwb no. Vajtswv txoj lus twb hais nyob ntawm uas Yauhas tshooj 8 nqe 32 na. Es kuv qhia rau neb thiab qhia rau sawv daws txhua leej txhua tus hais tias qhov tseeb ntawd yog Khetos peb niam nkauj ntxawm thiab peb leej txiv Nuj Sim Noob na, nkawd thiaj li yog Vajtswv tseeb, nkawd thiaj li yog qhov tseeb qhov yuav tso tau koj thiab kuv peb sawv daws dim no na. Es kuv qhia rau neb na, Ximoos Yaj thiab Nyiaj Lis, kuv qhia rau neb hais tias neb tsis txhob dag txog peb niam nkauj ntxawm thiab peb txiv Nuj Sim Loob lawm na. Peb niam nkauj ntxawm nws yeej yog tus leej txiv xa los hauv lub ntiaj teb no los yug leej txiv. Es yog li ntawd peb niam nkauj ntxawm nws tsis yog li neb hais es mus tham hluas nraug es muaj me nyuam na. Peb niam nkauj ntxawm yeej yog tus raug xaiv los yug leej txiv na. Es yog li ntawd, ib yam li thaum ub thaum uas Maiv Liag es nws muaj Yexus nyob hauv plab na, ces nws tsis tsis tau nrog txiv neej pw tab sis nws yeej muaj tus me nyuam nyob hauv plab lawm ne yog. Ces nws thiaj li yug Yexus tom qab ntawd ne yog. Ces peb leej niam nkauj ntxawm ces ib yam nkaus li ntawd xwb mas. Peb leej niam nkauj ntxawm nws los rau tiam kawg no, nws yog tus raug xaiv los yug leej txiv uas yog peb leej txiv Nuj Sim Loob. Es yog li ntawd, thaum xyoo 1994, ces plaub tug tim tswv uas coj peb niam nkauj ntxawm mus cuag leej txiv nyob saum ntuj na yog, ib tug ntawm plaub tug tim tswv twb qhia rau peb niam hais tias peb niam yog tus raug xaiv los yug lawv tus yawg hlob no ne, lawv tus yawg hlob uas yog tog zoo no ne. Thiab tsis tas li ntawd thaum xyoo 1997 lawm ces leej txiv Nuj Sim Loob kiag nws twb yog tus los qhia rau peb niam ne. Tiam sis lub sij hawm ntawd mas peb leej txiv Nuj Sim Loob nws ua tus yam ntxwv ib yam li nws yog peb leej niam nkauj ntxawm tus tub hlob na. Ces nws twb los qhia rau peb niam nkauj ntxawm hais tias nws yog peb niam nkauj ntxawm tus tub thib peb, thiab nws lub npe yog Nuj Sim Loob, thiab nws yuav yug los rau lub 11 hlis ntuj vas thib 23 xyoo 2000. Nws yeej hais meej meej qhia meej meej li ntawd rau peb leej niam nkauj ntxawm no. Es yog li ntawd thaum txog lub sij hawm thaum uas xyoo 2000 ntawd ces peb leej niam nkauj ntxawm thiaj li muaj peb leej txiv Nuj Sim Loob, thiaj li xeeb peb leej txiv Nuj Sim Loob hauv nws lub plab. Ces thaum uas lub 11 hlis ntuj vas thib 23 xyoo 2000 ces peb leej niam nkauj ntxawm thiaj li yug tau peb leej txiv Nuj Sim Loob. Pem Tum Yaj thiab Paj Huab Ci Xyooj na, es nej tsis txhob uas los dag txog peb niam nkauj ntxawm na, hais tias yog peb niam nkauj ntxawm nws mus tham hluas nraug es nws thiaj li muaj tus me nyuam uas yog peb leej txiv Nuj Sim Loob ntawd na, es neb tsis txhob cem hais tias peb leej txiv Nuj Sim Loob yog me nyuam tsaub lawm no na. Vim hais tias peb niam nkauj ntxawm nws yeej yug peb leej txiv Nuj Sim Loob raws li Vajtswv lub hom phiaj ib yam li thaum ub Yexus los yug rau Maiv Liag no na. Vajtswv lub hwj chim ua tau ib puas tsav yam no na, kuv qhia li ntawd rau neb na. Vim Vajtswv txoj lus yeej hais tias nyob ntawm phau Tej Lus Qhia ne, phau Tej Lus Qhia tshooj 1 nqe 9 nws twb hais ne, tej uas yuav tshwm sim dua ces twb yog tej uas twb muaj yav tas los lawm xwb no ne. Ces yog li ntawd ib yam nkaus li ntawd yog, ib yam nkaus li ntawd thaum ub Maiv Liag nws yug Yexus nws twb tsis tau nrog txiv neej pw, ces nws twb yug tau, nws twb xeeb tau Yexus hauv plab thiab nws twb yug tau Yexus ne. Ces tiam no ces rov qab muaj li ntawd dua, peb leej niam nkauj ntxawm nws yog tus poj niam uas dawb huv uas Vajtswv xaiv los yug Vajtswv no na. Es yog li ntawd, peb leej niam nkauj ntxawm txawm yog nws tsis tau nrog nws tus txiv pw los nws thiaj li xeeb peb leej txiv Nuj Sim Loob nyob hauv nws lub plab, thiab nws thiaj li yug tau peb leej txiv Nuj Sim Loob raws li lub sij hawm uas peb leej txiv Nuj Sim Loob twb los qhia rau nws thaum xyoo 1997 lawm no na. Ces qhia li ntawd rau neb paub no. Ces lub sij hawm uas thaum xyoo 1997 ntawd ces peb leej txiv Nuj Sim Loob nws los qhia rau peb leej niam nkauj ntxawm nyob hauv ib zaj yog toog no na yog. Ces qhia li ntawd rau neb paub. Ho thaum xyoo 1994 no mas thaum plaub tug tim tswv coj peb niam nkauj ntxawm mus ntsib Vajtswv leej txiv nyob saum ntuj no mas, thaum lub sij hawm ntawd ces plaub tug tim tswv los coj peb niam nkauj ntxawm mus tus tiag tiag no nrog nws lub cev nqaij daim tawv tib neeg no. Ces peb leej niam nkauj ntxawm tsis yog ua npau suav mus na, thaum ntawd na, peb leej niam nkauj ntxawm yeej mus tiag tiag nrog nws lub cev tiag tiag mus ntsib leej txiv saum ntuj ceeb tsheej no na. Es qhia li ntawd rau uas neb paub thiab rau sawv daws txhua leej txhua tus paub na. Es yog li ntawd txij no mus, Petus Yaj uas yog uas Ximoos Yaj na thiab koj tus niam tsev Paj Huab Ci uas yog Nyiaj Lis na, neb cia li tsum no na, neb cia li tsum neb txoj kev uas los ua yeeb ncuab rau peb niam nkauj ntxawm thiab peb leej txiv Nuj Sim Loob thiab rau peb pawg ntseeg Vajtswv lub peb na, rau qhov tias yog neb tsis tso uas neb txoj kev ua yeeb ncuab rau peb tseg ces thaum kawg ces neb yeej yuav raug pov hauv lub qhov tob tob xwb no.